Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 54, daw kaji 1 kaw na 7. Sumpyi dum ai agyi a matu, Dawi anhte hte rau makoi nga ai n rai ni? Nga nna Zihpa masha ni Shawlu hpe sa shana ya ai shaloi na, Dawi a hpaji ga. Karai Kasang e, na a amying hte ngai hpe hkye la e, na a atsam hte ngai hpe jeyang ya e. Karai Kasang e, ngai akyu hpyi ai ga madat ya e, nye a n-gup ga na la ya e. Masha tsatsam ni nye a gumlau maga e rawt nna, mazut bu ai ni nye a asak hpe tam ma ai, shanhte Karai Kasang hpe hpa n nawn ma ai. Sela. Yu mu, Karai Kasang ngai hpe karum ai wa rai nga ai, dai Madu nye a asak shadaw ai ni hte lawm nga ai. Ngai hpe gyam yu ai ni hpe shi bai tai na mu ai, na a sadi sahka hte shanhte hpe jahkoi kau mu. Mayu hkungga ngai nang hpe jaw na nngai, Yehowa e, na a amying mai kaja nga ai majaw, ngai dai hpe shakawn kungdawn na nngai. Kaning rai nme law, ru tsang ai nlang hta na, nang ngai hpe mawai la nna, nye a myi gumlau ni a lam yu ra nga li ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.